Shalom, salam sehat, salam sejahtera di hita saluhutna. Urian yang nalonga di bagasan Kristus Yesus. Adorang so tatangin hatan di bata di bagasan partikyanon. Jimulo ma tapasadar hatta martanya kita. Muliate mau soban rohanami todo pamole Tuhan pardengan basta na sumuro. Di sudi asi dot holong ni roham na totong nilehom mutuhami. Di bagasan tiken oleh Tuhan na yang marsajar hamsan hatta majari hami. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami todo pamu. Amin. Hata ni debata nagabi jamita di bagasan mingguta sadarion. Di minggu tanggal 20 Maret 2020 sada ima minggu palmarum. Dienek mai sian buku parpasalmen bidu 30 sada. Mamuka mai sian naya walu maso tuai sa plonom songno mahatan ni Tuhan. Saya marulupulup jalan malas ni roha maau bahan mida as ni roham. Na tinatak mudangulhon. Na marbinoto iho diaka hagugutan ni todiki. Jaladang di padapot ho au tutangan ni musuh. Di pajojong hodo patu delabason. Asi maruham diau ale Jehovah. Ahagugutan doau. Pola dolotok mataku benani haarsahon. Mars dorohapku dohot dagiku. Anu nga sudah ngolukku dibahen hamar rason. Sudah doaka tauku dibahen angguk-angguk. Merus dogogokku dibahen dosakku. Jaladang mangalube holi-holiku. Jadi gabe parbilia doau maradok pensude akalokku. Dot hobar hudul. Jala tersongo situtu do akka dongaku magudang. Marsiding-siding bedo akka namarnida au di balian. Nungatung lupa au sian roha. Son halak na mate. Sebokon gargar na abolongan na maau. Ay sa pabege-bege do husip-husip ni torop halak. Habiaran humaliang. Sa marluhut ido na sida martutup i au. Membuat hosakku do dipikirin na sida. Alay anggo au. Tuhodo au marhaposan alay jahobanikku do. Hodo dibatakku. Margudu tu tangamu do akka parsaryakku. Say paluam au siyan tangan ni akka musukku. Do siyan akka na mga lotongi au ido pajahon na. Damang dainang nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Ahado tujuan ni ganuk jolma mangulu. Pasti ima asa madapot las ni roha di bagasan parngronna. Menurut penelitian tahun 2020 didokon salah satu negara na paling bahagia di dunia ima Finlandia. Adong musenang nasarupa tu si Swiss, Norwegia, Islandia do klena asik. Alai songo dia do dibayar ima manot Tuhan. Sada negara didokon ima gabe negara paling bahagia. Didokon sada negara diguari gabe ima sada negara na bahagia. Mono tingkat ima kesejahteraan tibo. Tingkat kepercayaan tu berhubungan sosial ima tibo. Jala tingkat korupsi di sada negarai ima sangat minim. Bahkan maluba-luba do halak ima lao tu negara asa songo dia dapot na akka ima lasni roha di bagasan parngolon. Songo na kami dokun nagkanin di patujulu saluhut na jolma na diigil di bagasan parngolon na asa dapot na akka lasni roha. Jala
meragam do di jelma asa madapoton ima silas ni roha di bagasan parngolonna. Diturpuk jamita nasa tuhita dia pala partikyanon ima na pinasa ni parpesalmen khususna ima si Raja David. Si Raja David di bagasan tangiang ibana mamuji debata. Di bagasan olop-olop ibana pasahaton hamulation na tu debata. Jala tung masa takas do ima si Raja David marolop-olop jala malas ni roha ibana binahe disude dengan basan ni debata nang satu bagasan parngolon. Jala dang gabe ima dang nasona ado akasi taon. Mula tapayo tiu turpu jamita na satu hita dia pala partikyanon. Sungod dia si Raja David di bagasan tanyang olopulup na binadi ibana tu debata takas do ima di pasat ibana di patota ibana di pajojor ibana salut aka arsak ni roha na diadupan ni Raja David. Aka arsak ni roha on na pula mengganggu aka perdagingon ng aka pertodio di bana. Di ayat na pasapuluhon sa tuay pasaplopaton di pabotohod do tuhita sungod dia aka sitaunon jela aka arsak na di ae ni si Raja David. Pola do lotok mataku binay ni harsahon maras dorohaku do dagiku anu nga sudah nguluku binay ni hamarason sudah do akka tauku binay ni angguk-angguk merus dogogoku binay ni dosaku jaladang mangalo beholi-holikku di pasat ibana sasitong na si Raja David di bagasan aka arsak jala si tahonon jala pola ibana tarilu-ilu mangadu pisalut aka namasa di bagasan parnglon mangadu pisalut aka hamaolon alay nang pedi adu si Raja David gudang aka hamaolon di bagasan parngolu di ibana dada hamaolon on nagabe di patujolo ibana madalani akka ngoluna. Alay di patujolo ibana do songo dia las niroha di ibana mardebataho debata. Oma nagabe halnya sangat menarik. Naik konsiha porsenota jala sitirota sien si Raja David. Hudia nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Wah, hita ganuk marsada-sada. Jejot kita di bagasan parngoluon. Dungro akasi taonon naro mangarsai roha do pikirata. Dung tabulus akka hamaolon. Jala dung dipaluas debata tu hita akka parsorion. Jejot nagabe imata patujulo di bagasan madalani akka parngoluon. Dada las ni roha mardebata hod debata. Alay tor akka angguk-angguk oddo. Jala somal do kita. Dungro akka si tahonon i. Ro maronggomi parngolota. Jala gabi madituk donang akka haporsyota. Malengleng partodiota. Madaw hita sa debata. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di minggu palmarum nasa tuhita dia pala partikyanon. Palmarum rapatan na minggu mare-mare. Na marningot dita di minggu passion na perpudi andorang so ima Jumat Agung. Di paingot dita sungod dia las ni roha ni hala Jerusalem. Nama jojo di bata, nama muji-muji Yesus Kristus, nama ngedehon akka ede ulu-pulu. Di siala nunga bukas, nunga sahat, nunga tohas. Tuhan Yesus ima tuhuta Jerusalem, malas ni roha. Pinuji maho ale di bata.
Hodo raja na siya Tuhan, hosana ni nanasida. Alay di boto hamu do na manginap. Akka pamangan akka julma. Napasahatun puji-pujian jala ulup-ulup majak kon harodorin Yesus tu Jerusalem. Las songon i dotong, las nasida dotong. Na madokot ima tu silatos, madokot parsilakon ibana. Songon dia gogo di suara di nasida. Madokon pinuji maho jala di pasu-pas maho raja nasihat Tuhan. Las songon ido gogo nasida madokon parsilakon ibana. Buasa songon ni ima parngulon ni jolma. Dosa doi do tita. Molo ditiki akarolas ni roh hati bagasan parnglota jujur datokon mole hati ma Tuhan. Di pasu-pasu hodo anak kokku. Di paloso ibana masuk tu perguruan tinggi. Di paloso ibana masuk tu PNS dapat karejo anak kokul karena asing. Ale ditiki imaro akasi tahun ma adul senakan roh hatta toroko buhado oleh Tuhan. Dan tutuho debata nami puji. Dan tutuho ima debata nama kaologi hami. Torak kabura do jujut tapasahat di bagasan akka parngoluan. Alai mohado hata ni debata nanang parsejarah tadi apala partikyan. Songon na idok na kaningan marlas ni roha mahamuna di salut holong ni roha ni debata. Na perjulus sahali naikon ima parsejarah ta senhata ni debatahon ikon pos roha tu debata. Damang dinang nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Nanang ima dohonon nan berhiti-hiti jamita di apala partikyan. Si taonon salele kita mangulu, salele kita ditanoon, salele adong dope hosatta, pasti ikut ado pido kasih tahu. Alai nagabi ima ruji-ruji di bagasan parmulota. Songod dia hitamar pos niro hatu di bata di bagasan si taon. Oma nagabi ima si hangulota. Saluh julma namar si taonon di bagasan parmulona ikut totong do pos rohana hulang tu di bata. Apatana songod dia ikut pos do rohatta naik kon urupan ni di bata hita manaon madalani salut akan masa dada akasi taonono gabi ima pamagon ha porsyata maka porsya di bata. Justru di bagasan akasi taononi ikulam pos maruha songon dia Yesus Kristus. Di bagasan si taonon na dia ai ibana naik kontar silang ibana naik kontar jehi ibana. Di bagasan ima si taononi do adong pos ni roha tu ganuk jelmana porsea naik ko dapot haluaon sudinang ganuk jelmana porsea. Si Raja David na di patota manang hatana nasa tuhita da pala partikyan. Pos doroha di ibana. Nang peima di pasahat ibana salut akka angguk-angguk di ibana. Alai dada saluhu nai songon pataridahon ima padelew di ibana. Alai saluhu nai pataridahon pos di roha di ibana. Pakirimon di ibana naikon donganan ni debata ibana mamulis saluhu na akka sitaon. Napaduahon siyan hata ni debata naikon ima hangulunota di bagasan partikyanon ima julma na porsya hola marhaposan tu debata. Songon dia de julma na marhaposan ima tu debata. Bisa detikki adong ma ima sahalak na poso na dinggan karejuna dinggan dotong rupana adong mobil na adong jabuna adong ima salu akan adong di mana molo songon edok ko di ma akka humaliang na
kriteria ni orang sukses ibana nama. Alai nang pesongoni ima tabu di karejuna, tabu di ima gudang di hepengna. Alai ulang na marsak ibana di bagasan guruna. Asal pajupang dok jelmana asing marsak ibana. Asal pajupang dok jelmana asing di pua sulinang akan nasorot di pikiran akan asing. Alai disadatiki di bereng ima dongan nama na poso. Anggo songono do arsak ni roham. Anaha jupangi maju adok ima sadana tua-tua disa. Nagabi ima parsejaramu songo di do ima trik kunci sukses. Asa una kulang na marsak ko. Roma na ahon na sukseson na posoon na morahon. Emang isi dari tua-tua. Jul mana murah di mana? Jago du kari jul kana asing. Ninna ibana tu dongan. Rodongan non down. Ima biasa-biasa di mana? Ale Jepang ima. Di bagasan ima dang di bagasan pos neroa imana alana disuruh dongan na do. Lama imana manopot ima na tua-tua. Dung lai bana marcarita mana sida. Pendek cerita isukunima na tua-tua maahado alasanmu rotuson. Toroma imana songo dia do carana asa au berbahagia marlas neroha di bagasan parang malong. Rona tua-tua ikut bagak karjuang. Ikut ima gudak kepeng monina. Ikut nima burju do kala nasi. Toro may madok pa mana. Nga bagak karjo. Nunga gudak kepek kulo kana asi. Ale tong do pe salu naidang buy maban ima tasroha. Roma na tuto di dok. Ang songoni lehom ma ima karta mi sebagian. Mangurupi akajol manasona magel. Asa buy ima lasroha. Anggo artamidu gabe mabekko ima takutan. Marsa situ tu maruah di naposoon di tenggal homma ima na tua-tua dang pas di roha di bana. Saluhu na ima na di pikiran na naiko jalo di mana sen na tua-tua. Damang day nang nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Na kita jolma pesongonido di bagasan parangoluon. Jujut tita ima dang marhapo satu di bata. Jujut tita tapasa salut na akar sak nirohatta. Tu debata alai dung disuruh debata hita marhite-hite to dina. Dan taulahon. Jujut tita hanya mencari kebahagiaan. Tetapi tidak benar-benar hidup di dalam kebahagiaan itu. Tidak mau melakukan seperti yang diperintahkan Tuhan. Molo di pasato salu na akaholso niroham tu debata. Ikon porsia maho jala ikon dibata managabi haposamu di bagasan parmolong. Unak ko marhaposa tu pikiran do tugugo. Unak songon ima naposoi di pasat ibana selalu akar sak nirohana dung diajar ibana dia tidak terima. Kita juga sering seperti itu. Molo nunga tapasa selalu na aka arsak nirohatta tu dibata pos rohatta. Dengan sungguh-sungguh di bagasan imah porsia na tugu maraposa tu debata nasito. Porsia hita ikut urupa di debata do hita mengadupi saluh. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus na patuluhon. Songo dia do asa malas niroha hita di bagasan holong niroha di debata. Songo na didokon ima si Raja David di bagasan ayat pasal 5. Ido imana dosi. Alai anggo au tuhodo au marhaposan ale jahu mandik kudo hodo di batakku. Asabu hita marlas niroha di bagasan pakolongion di debata. Iko bui do honot tay masongon ima si Raja David. Alai anggo au. Mari kita katakan pribadi pas pribadi. Tetapi aku dan keluarga aku songon na didokon ima si Joshua. Alai anggo au do dongakku sajabu.
ikon holang debata do oluan nami ni nasi Joshua di buku Joshua 24 ayat 5 10 pitu C 15 C Joshua 24 ayat 15 C itu kon di nasi Joshua alai anggo au do ngaku saja ikon debata do oluan nami alai anggo si Raja David dia pada partikel dang songo kon di mana lu bisa ni do kon di si Raja David alai anggo au hodo au marhaposan ali Jehovah diku kita pesongan itu asa dapot talas di roh di bagasan parmulot tak nang pegudang akka si taonon nang pegudang akka imaha maulot nang pegudang akka haporsuon ikut bodoh dorot tak alai anggo au holang tu debata holang tu Yesus Kristus au marhaposan jela hodo debataku di bagasan parmulot. Katakan itu di dalam hatimu. Katakan itu di dalam imanmu. Ketika engkau merasakan banyak penderitaan, persoalan, kemelut di dalam kehidupanmu. Tetapi engkau harus mampu mengatakan, tetapi aku hanya percaya kepadamu ya Tuhan. Saluhna julma nama buit, na buit madok ko si songonon. Aka julma nama kilala. Basa-basa ni dibata di bagasan parang. Na perpudi sehali damang day nang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Di minggu palmarumon. Di situasi ima COVID sa pulusia. Na totong dope ima tadupi di bagasan partikenon. Totu gudang do akka hamaolon. Naro mangaronggong parngolota. Totu gudang do akka si taono nata ay di bagasan parngoluon. Ala unang ala diak kasi taononon. Gabi imata parsilak komusay matuhan. Marhite-hite pangalahon na sunadingka. Ikuboy do hita. Malas ni roha di bagasan si taonon. Disyala nungasaha. Basa-basa ni dibata marhite-hite Yesus Kristus na dipersilakot dia pinorsila. Ikuboy do mulai hati madiho ale Tuhan. Hodo di bata ni hatuaku, hodo di bataku jala marhaposan tu hodo au. Baka song na didokon ima di buku di sihabaku na parpudi sahalion. Didokon aidang martubur di sihau atajau jala dang marparbue akahau anggur. Labang do bunga ni hau jetun. Jala dang dapota si panganon sian akahau ma. Rasik do akka biru-biru sian balian. Jaladang adong bejonggi di bagasan bar alai anggo au. Habakuk pedokon Habakuk do di Habakuk imatolu ayat 10 alai anggo au marulupuluk maau di bagasan Jehovah. Jala mariaria au mida di bata ni hatwa. Dohonot tamasoni di situasi sonari. Tetap katakan di dalam iman percaya alai anggo au marulupuluk maau di bagasan Jehovah. Jala mariaria au mida debata ni hatwa. Amen. Martanya kita. Muliati madiho ale Tuhan debata Jehovah aman nami. Tumasa takas jala taruli do tuhami di bagasan hatam. Nang sa tuhami dia pala partikyano. Takas do dia jari ho kami asa totok kami. Malas ni roha di bagasan pangoluon. Lanunga di haulongi ho kami. Di bagasan pakkolongyon na tugu marhiti-hiti na oloho dihaw pinorsilang. Madurus semudar mo humokopan. Maulihati di hole Tuhan. Ajari mahami. Asa totokan marhaposat tuho. Asa totokan madokon hodo di bata ni hatu aku. Jala marulupul, jala mariaria duau. Di saluk denggan di basa. Si taunoni pasti doa dong ale Tuhan. Anda porsedo hami urupamu do hami saluk na. Mamulus akahamoloni. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami to depamu. Amin. Salam sehat.